Assam Sorkar pen non kevangji arni state angkangpi along do-an Bihu Committee ahin pen kapadoponji Bohagi Bidai ahut thangnat kasiksak kavedetji aphan pura Assam Sorkar pen dihin amo akerap pipajirponlo. Bangso kipi kepajirpon thek aphuthak pini anerlo porphai 11 malom Nomati Bihu Committee tiripi amei atum pen Parokhowa Medical IB along pherangke amei kepha padopon. Bangso pherangke amei kangni ahut KAAC Deputy Chairman Ritesh Enghi chetongdun. Non kevangji Jangmi niphai 23 lapen 24 arni Nomati constituency along ta Bihu padoponpo. Laso along kapachunji aphan penang an tangka kenangsot do. Bonta Assam Sorkar Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen lakh isi ra suri phokep atangka kipipon apot Nomati Bihu Committee tiripi amei ahin pen kachoro pajirpon. আমাৰ পাৰখোৱা আঞ্চলিক বিহু কমিটিৰ তৰফৰ পৰা আমাৰ মাননীয় ৰাইজৰ মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ধন্যবাদ জনাব বিচাৰিছোঁ যে তেখেতে যি একালীন সহায় হিচাপে বিহু কমিটি কাৰ্বি আংলং 17টা কমিটি আছে, তেখেতক দিয়াৰ কাৰণে আৰু আমি আমাৰ ইয়াত পাৰখোৱা ৰাইজো আমি সুখী হৈছোঁ। আৰু এই 1.5 লাখ টকা দি আমি যি এতিয়া বিহু আমাৰ 23-24 এই অনুষ্ঠানত আমি পতা হ'ব। কিন্তু এই 1.5 লাখ টকাৰ পইচা পাই আমি নিশ্চয় আমাৰ প্ৰগ্ৰামবিলাক আমি চাম। Lason thakthaksi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang penta Nomati Bihu Committee atum aphan suri phokep atangka kerap nangkipidun thek apot KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan setame KAAC Deputy Chairman Enghi asangho pen kachoro piponthu. 1.5 লাখ টকা দিছে। ইতিমধ্যে কাৰ্বি আংলং CEM মহোদয়ে 50,000 টকা দিম বুলি কৈছে, এই ক্ষেত্ৰত কি ক'ব আপুনি? 50,000 দিব। হয়। কালি পৰহি তেখেতৰ লগত আমি, আমাৰ কমিটিৰ লগত আমি আলোচনা কৰি আৰু কমিটিৰ মানুহ কোনোবা এজনক আমি দায়িত্ব দিওঁ, তেখেতক ল'লে এই 50,000টো ৰিচিভ হ'ব। আৰু আমি এবাৰ বিহু আমি এনেই কৰোণা মহামাৰীৰ সময়তো আৰু বিহু পাতা নিচিনা সকলো ৰাইজে এতিয়া প্ৰস্তুত চলি আছে বিহুৰ পৰা। এতিয়া আমাৰ বিশেষকৈ আমাৰ এই অঞ্চলটোৰ বিহুপ্ৰেমী ৰাইজে আছে আৰু বিহু বলীয়া ৰাইজো আছে। সেইকাৰণে আমি এবাৰ আমাৰ বিহুটো আটাইতকৈ কাৰ্বি আংলং ইয়াতে নম্বৰ 1 যাব বুলি মই আশা কৰিছোঁ। Kevangji Jangmi niphai 23 pen 24 arni kapadoponji mate Bihu katalonponji along kadokave arat atum setame nangchetongdun pen arong nangkachipidunji aphansi KAAC Deputy Chairman Ritesh Enghi pherangke amei along pen kepha padopon. News report, Bikram Teron, Karbi Anglong Live.